Ma'am, binusog niyo kami. Thank you so much, Ma'am Pam. Ito po ang dahilan kung bakit malaki po yung gastos ko. Kung saan po ako dinalang pinag-shopping ako nito mga to. Ayan. Na-decline na po yung card ko kung saan nila ako dinadala mga tindahan. Thank you. Love you guys. Thank you. Thank you po. E stringerò il cuscino fra le braccia mentre cercherò il tuo viso e splendido nell'ombra apparirà, mi sembrerà di coglierti più una stella in mezzo al cielo, così tu non sarai lontano quando brillerai nella mia mano. Ah, non vorrei che a mezzanotte stai già pensando a un altro uomo, mi sento già sperduto e la mia mano dove prima tu brillavi è diventata un pugno chiuso, sai, cattivo come adesso non lo sono stato mai. E quando mezzanotte viene, se davvero mi vuoi bene, bessami mezz'ora almeno e dal pugno chiuso una carezza nascerà bye bye boo bye bye. Okay, just for you, lady. Yeah. Thank you very much. Thank you. Okay. Artista to eh. Papanood ko to eh. Hindi makakilala ate. O yun? Bato naman. Ang daming bato. Puta ka. Ayan, tea party. Tea party. Ano ba yung auntie? Tea party. Oh my God! Sikat to eh. Ay, sino ka? Makakilala ate. Ay, sorry. Napakalang Kuya Kelly Corpus, Madlang Pigala mga host. Good morning po. Ayon, Perez. Thank you, Sean. Yan, upo lang po siya, Madam People. Ayan, tapos, Madam People, check nyo Bye everyone! Maraming salamat for the people. We love you! Ayan, okay. Upo lang po, check nyo yung mga gamit nyo, Madam People. Baka may iwan kayo, cellphone. Thank you po. Bagay sa yung ganyan-ganyan, no? Yan. O, ganyan ka lugar maliligo. Oo. Stay lang yan. Yung balat sa sa kutsara. Sa kalabas yung Adam sa Apolines. May kidyog siya daw eh. Marlo! Ano ba kasi yun? Marlo! Kampo to rin! Hoy! Salamat, Madam People. Yes, Mr. Drivers. Pagkasyon ng Lighters. Kapag kayo sa mga puso. Makikinig tayo bukas. Welcome to Star Show!
ni Best. Yung kay Jukes, Kain tayo guys. Seafoods ang ulam ko. Ayan, seafoods. Sabihin nyo hindi seafoods yan. No? Tapos, kamatis and itlog na nilaga. Sheesh! Me! Hi, Meme, bye! Si Meme, bye! Meme, bye! Love you, Meme! Hi, Meme! Ang laki ka na! My God! Love you, Meme! Grabe yung kabuso ng tibig ko, Meme! Thank you! Bye! Love you, Meme! Sige po tayo na babay po tayo! Bumalik ka! Love you, man! Congratulations, guys. Congratulations. Welcome back. Welcome back, ate. Thank you. Pasok, guys. Actually, madami sila, te. Guys, pasok. Isang batalyon. Sweet naman yung mga flowers. Yes, welcome back. Thank you. Thank you. Welcome back po. I know. Yes. Welcome back. Thank you. Nakakakilig naman yung movie mo. Promise. Today trailer kahit for English. Ano ka doon? Sweet ah.